Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle analyse. Aujourd'hui, on se penche sur Je viens du Sud. La dernière chanson de l'album et l'avant-dernier titre du disque est sans doute la plus émouvante. C'est la seule chanson à faire référence à la vie personnelle et aux origines de Michel Sardou. On se plonge dans les films de Fernandel ou de Pagnol, on voit le soleil, on entend presque les cigales. Cette chanson est comme le synopsis de l'amour fusionnel avec son père Fernand. Écrite par Sardou et Delanoë sous une musique de Jacques Révaux, les trois hommes concoctent l'une des plus belles chansons de Sardou et certainement l'un des vers les plus émouvants. Bref, place à l'analyse. L'introduction marque le début d'une chanson calme, émouvante, quasi confidentielle. L'arpège a ce pouvoir de mettre directement dans l'intimité. Et c'est selon moi le but recherché avec le premier vers. J'ai dans le cœur, quelque part, de la mélancolie. Et nous voilà d'entrée de jeu plongés dans la confidence. Sardou va une fois de plus, même s'il n'est pas l'homme de ses chansons, comme il le dit dans Salut, parler en son nom. Après avoir évoqué ses origines, un mélange de sang barbare et d'un vin d'Italie, nous sommes plongés dans un décor pagnolesque, si vous me permettez l'expression. Un mariage à la campagne tiré par 2 chevaux, un sentier à la montagne pour aller puiser l'eau. Cela ressemble grandement à la gloire de mon père, non ? Puis, toujours dans la confidence, au fond de sa mémoire, nous sommes plongés dans les campagnes provençales avec ces lumières d'autrefois, qui rappellent certainement le soleil ou les feux de bois, ces femmes qui portent le deuil pendant des années habillées de noir, ces maisons en pierre et bien évidemment la mer. Le cœur de la chanson bat à 2 moments. Le premier battement se fait sentir à la fin du premier couplet, lorsque Sardou parle de ce cimetière où les croix sont penchées. Au premier abord, ces 4 vers ne semblent pas nous transcender, mais pourtant, ils plongent celui qui les écoute dans l'univers et le mode de vie des Méditerranéens. Vous savez, ces familles où la relation entre les générations est extrêmement importante, où les anciens vivent avec les générations plus jeunes. Bref, ces 4 vers sont les premiers battements d'une chanson hommage aux racines de Sardou. D'ailleurs, le refrain montre cet attachement à ce sud, à la terre de ses ancêtres. Je viens du sud et par tous les chemins, j'y reviens. Et justement, cette chanson est un moyen de revenir dans le sud de son père Fernand. Même la musique d'inspiration italienne avec les sanglots des mandolines en fond renforce les origines méditerranéennes du chanteur. Le second couplet nous plonge dans la vie de tous les jours des gens du sud. Une vie que Sardou aurait certainement aimé connaître. Lorsqu'il parle des voix le soir, de quelque chose qui crie, des colères monumentales quasi italiennes et théâtrales, on est proche de la commedia dell'arte. Mais l'intérêt de ce couplet, c'est encore une fois les 2 derniers vers. Si vous connaissez le mode de vie du Sud, les discours interminables après le déjeuner ne vous laissent pas indifférent. Par la chanson, Sardou vit des moments qu'il aurait aimé connaître, attablé avec sa mère et son père. Enfin, le dernier couplet confirme et conclut sur cette volonté de rendre hommage à ses ancêtres. La mélancolie l'emporte peu à peu sur sa vision rêvée du Sud. On a l'impression qu'il souhaite tout abandonner pour goûter au mode de vie du Sud. L'envie de remettre à l'heure les horloges de sa vie, n'est-ce pas l'une des plus belles manières de dire qu'il a envie de se reconnecter avec ses ancêtres et notamment avec son papa disparu 5 ans plus tôt. Sardou se projette directement à la campagne avec son jardin dans la montagne, son sentier pour aller puiser l'eau et ses jours de repos. Mais le point d'orgue de la chanson s'inscrit dans les 4 derniers vers. Nous arrivons au 2e battement, au 2e temps fort de cette dernière chanson. Sardou se voit dans cette maison au-dessus de l'eau où on peut imaginer aisément que ses ancêtres y ont vécu. Mais surtout, il se voit vivre auprès de son père au-dessus de ce cimetière où il est couché. Ce dernier vers peut paraître anodin, mais lié au cœur de la chanson. Il est tout ce que Sardou a comme admiration pour son père. Il conclut, je dirais de manière élégante, la chanson en disant que son père n'est pas mort, il est couché. On voit bien ici la complémentarité dans les chansons de Sardou. Son père est très souvent évoqué, et ce dernier vers ne peut que nous faire penser à la chanson où il met en scène sa propre mort. Je ne suis pas mort, je dors. Au-dessus d'un cimetière où mon père est couché, je